Ithuai Numei program panin ah khatvei a thakin ah kimuak kik hang. Tuni in ah i kikupkhop nop thu in bang hiam cih leh, neih kibang lo, ahih kei leh numei le pasal i hihna bulphuh in ah kideidanna hong piankhiatna a hang le tua thu le late hangin ah i nuntakna sungah bang thu teng hong piang thei ahi hiam cih kikumkhawm nuam hi hang. Kituambawlna ahih kei leh kideidanna cih kammal pen ahi ziau khat na hi het lo in ah, a thuk simtham, ei nuntakna sungah a ngaihsuthuai mahmah kammal khat ahi hi. Tua kammal tawh kituak in ah ngaihsun pak ni ci lehang, bang hunah, bang munah, koi mun santak panin ah kideidanna, kituambawlna khawng tuak kha i hi hiam? Bang thu bang la hangin ah kituambawlna, kideidanna ngah kha i hi hiam? Tua bang i tuak khak tak ciangin ah lungsim meima, ahih kei leh lungsim natna, launa, linglawnna cih ahi zongin ah bang danin ah thuak kha i hi hiam? Ahih kei leh ei mahmah in zong midang tungah tuambawl in ah deidan kha i hi hiam? Mi kim khat ciat in ah i nuntakna sungah kideidanna, kituambawlna cih pen kituak kha kim ciat ngel kha ding hi. Ei ngiat mahmah in ah zong midang tungah i deidan a, ahih kei leh i theih loh kal in ah zong i gamtat khakna cih bang dan om kha ding hi. Kituambawlna sungah minam, pau le ham kibat lohna hangin ah, ngeina kibat lohna hangin ah kideidanna ahi zongin, i mel i sa a kibat lohna hangin, i ci le i sa a kibat lohna hangin kideidanna cih ahi zongin, i biakna kibat lohna hangin ah kideidanna cihte a kipan, numei le pasal hihna hangin ah kideidanna cih ahi zongin ah, i omna le i tenna mun kibat lohna hangin ah kideidanna, neih le lam, sum le pai i neihna kikim lohna hangin ah kideidanna cih ahi zongin ah tampi tak kimu kha thei hi. Hih bang danin ah i nuntakna sungah kideidanna i cih pen a na om kinken thu khat a na hi. Tutungin ah i kikup noppi pen in ahih leh bang hiam cih leh, numei le pasal hihna, ahih kei leh pumpi lamzia kibat lohna, neih kibat lohna hangin ah kideidanna cih pen limgen nuam hi hang. Hih nu le pa vai hangin ah kisimmawhna, kideidanna cih pen mihingte i theih loh kal in ah i lungsim tawngah zong a na piangpiang thu khat a na hi hi. Hih nu le pa vai bulphuh in ah kideidanna i cih tak ciangin numei i hihna, pasal i hihna, ahih kei leh nu le pa kilunggulhna hangin ah kisimmawhna, mi mai-ah maizum nadingin ah kiselphona, tua khit tak ciangin ah pumpi mahmah kizawhthawi in ah kisimmawh bawlna cih ahi zongin, mi mai-ah ding ngam, om ngam lo, zah liang dingin ah kibawlna cihte pen hih nu le pa kilunggulhna hangin ah a hong piangkhia thei thu pawlkhat ahi hi. Hih bang danin ah simmawhna, ahih kei leh deidanna a na tuak kha mite in ah lungsim natna tomvei sung a thuak omin, sauveipi tak lungsim a nat lawh omin, bek tham loin ah a pumpi mahmah uh suplawh, thuak lawh in ah pumpi ading nangawn in ah a hoih lo natna ahi zongin, a khantawn uh a maizumsak thei zah ding dongin ah a pumpi mahmah uh tawh zong a na thuak lawhna hang un ah nuntakna sungah a hoih het lo thu tampi tak a na piang ahi hi. Tua hangin ah i kim le i pam ah a piang kideidanna thu tampite lakah a diakin ah tuni a i gen mah bangin, hih nu le pa kilunggulhna hangin ah simmawhna a thuak mite i nuntak zia, ahih kei leh hih bang thute a piangsaknate pen lim phatakin ah kanhuai mahmah hi. Hih bang dan kideidanna sungah mihingte i muhzia pawlkhat gentehna gen ni ci lehang, mawtaw khat pen damtakin hong pai hiathiat a leh numei hawl hi pelmawh ding hi cih bang dan ahi zongin, pasal hi vecin hih lawmlawm, hih van lawmlawm dom zo lo maw, hih lawmlawm sem zo lo maw cih ahi zong, pasal hi napi cin ah na innkuanpihte vak zo lo maw, gil vahsak zo lo maw cih bang dan a kimuhna ahi zongin ah, hih bang dan kammalte pen numei le pasal i kikal ah a kizang mahmah, a kituambawl diak, ahih kei leh i kideidanna hong kilangsak diak kammal pawlkhatte i zak theih zel thute ahi hi. A taktakin ah mihing khat i ahihna pen numei le pasal, nang numei hi ci ei, nang pasal hi ci ei cihna tungtawn panin ah kiciangtan lo zaw in ah, ei mahmah in i kanzawhna, ahih kei leh i hanciam zawhna, hamphatna bangtan ciang ngah thei a, bang danin ah kalsuanin, bang danin ah hanciam cihte tungah na kinga zaw hi. Ahi zongin ah hih bang dan kideidanna tampite lakah nu le pa kilunggulhna hanga, ahih kei leh hih thu hanga hong piangkhia kideidannate pen mi tampi takin ah kitheihmawh bawl hi. I cihnopna, innkuan sungah pasal ahih leh innkuan adingin ah i muanpi pen innkuanpihte a en ding, a makaih ding cih danin ah kingaihsun pah hi. Innkuan sung vai a hawm zo lo pasal pawlkhat zong om gige thei hi. Tua pen amau mawhna hi loin ah amau thu in ah a om hithiat nopna hang zong hi thei hi. Ahih hangin ah kim le pam i muhna le ngaihsutna tawh a kituah loh tak ciangin ah tua mipa pen mi bang lo, mi lakah zong a ta zo lo cih danin ah ngaihsutna in hong zui kha thei hi. Tua dan ngaihsutna, tua dan thu pen mihingte i thu a tang ngaihsutna ahi ding mah hi ci-in ah a ngaihsutna tungtawn un ah a hong piang le numei le pasal kikhen tuamna hangin ah, kituambawl luatna hangin ah a hong piangkhia thu ahi hi. Numei i hih manin ah tua ngah teitei ding, pasal i hih manin ah tua sem teitei ding cih bang danin ah khentatnate in ah pen numei le pasal kideidanna tampi tak hong piangsak thubulpite ahi hi. Hih bang danin ah kim le pam in ah a kilangin ah kideidanna, kituambawlna a om mah bangin a simthamin a kilang het loin ah kideidanna zong na om veve hi. Nasep khawng i zon tak ciangin ah zong numei ahihna hangin ah panmun kingen thei a, pasal in ah zong panmun ngen thei hi. A gentehna in ah nasep kideihna mun khat ah pi 5 le letmat 11 sangin ah niam zaw lo ding cih bang danin ah mi na ciangtan bang hi zenzen leh numei a tamzawte in ah tua nasep pen a siauh nop hang, a dawp nop hangin ah dawp thei lo ding ahih manin ah a simthamin ah numeite kideih lo cihna zong na hi thei hi. Hih bang dan ngaihsutna pen khang kizomin ah tampi takin ah kiluahsuk kha thei hi. Khat veivei ciangin ah i kim i pam ah tua dan numei le pasal hihna hangin ah kituambawlna kimu den lel ahih manin ah ahi ding mah danin ah kingaihsun kha hi. Tua bang danin ah a pualamte in ah a muh ziau hangin ah deidanna a na tuak kha minu mipa adingin ah pen a sungtawngah meima om in ah tua a meima nai a gu a kilakkhiatsak masiah a dam thei lo ding bangin ah vei thei in ah khasia thei, lungsim na thei hi. Tua bang dan lungsim natna a na vei kha khinkhian mi tampi tak zong i kim le i pam ah om kha thei ding hi. Tua ahih manin ah tua bang dan lungsim natna a nei khate bangci danin ah damsak thei ding i hiam cih leh a bulpi ahi numei le pasal neih kibat lohna hangin ah kideidan luatna cihte a kipanin ah tua a hang bulpite kan zo lehang tua bang lungsim natna, lungsim meimate zong tampi tak hong dai tuamin ah hong dam tuam ding hi. A zenzen in ah tua bang danin ah kideidanna simmawhna a tuak kha na hih leh zong nangmah mah in ah na omna mun panin ah zong na genkhiat ngam ding a kisap hun om hi. I cihnopna in ah nang i lungsim ngaihsutna le na haksatnate zong na genkhiat theih ding kisam mahmah hi. Numei le pasal i hihna hangin ah kituambawlna, numei le pasal hihna hangin ah kideidanna i cih pen ahi ding mah hi, thupi kei cih ziau ding hi het lo hi. Tua bang danin ah i thupi ngaihsut lohna hangin ah lungsim natna le lungsim lam dam lohna natna tampi tak hong kibehlap thei ahi hi. Tua bang dan ngeinate, ahih kei leh tua bang dan kibawlna, kideidanna, ngaihsutnate limlim ei khangah a bei theih nadingin ah hanciam ding hi hang. Hih bang dan a hoih lo ngaihsutna, khat le khat kideidanna cihte hong pai lai ding khangte ah go le gam in ah i kiguat khak het loh ding pen thupi i sa hi. Mi kim in ah numei hihna, pasal hihna hangin kideidannate a tawm thei pen ahih theih nadingin ah tua bang dan kideidannate pelh in ah ei mahmah in zong mi deidan loin ei mahmah zong mi deidan i tuak khak loh nadingin ah nungta in ah kalsuan ciat ding hi hang cih kigen nuam hi hang. Lungdam ei.